Malaikat nyang peuet hana wafeuet ngon sabab tiup sangkakala nyang peurtama. Nyang cabot nyawa tinggal. Nyang tiup sangkakala Jibril, Mikail. Peuet droe malaikat mulia nyoe. Hai mandum malaikat mulia, tapi peuet droe malaikat nyoe tinggai. Nyang laén, malaikat nyang laén sirna, mandum wafeuet ngon tiup sangkakala. Bidadari tinggai, malaikat tinggai, wajah Allah ka pasti. Karena zat nyan zat kekal. Ngon tiup sangkakala nyang keuphon. Intinya peugah-peugah nyoe wajéb dan iktikeuet latée teuh. Nyoe karena haru-hara kiamat. Haru-hara kiamat meunan. Akhir makhluk nyang maté selain Allah nyoe. Karena makhluk, orang Izrail.